Ko je kriv za ovaj celulit što me napada dušu mi pojede? Bagete! Nisam u životu spala! Ja nisam ja sam neko drugi, ja sam neko bolji, ja sam privlačna, ja sam Madonna. Takvi ko što si ti su nam zatvorili sve granice, znaš? Pa nam i za Rumuniju treba viza.